apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yeki Mila ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, minggu pagi begini seger bener udaranya teman-teman buat olahraga. Biar badan pada sehat, kuat ya pan. Hai, ya teman-teman, ikutin Jamile pengen olahraga pagi teman-teman. Sembari nyari ondel-ondel buat semua pecinta ondel-ondel, nyo olahraga biar badan kita sehat nyo. Teman-teman, noh, setengah perjalanan ayo ngeliat ondel-ondel noh teman-teman. Si abang pakai baju kuning. Hai, kita tanyain ya teman-teman yuk. Kita ajakin olahraga bareng ya teman-teman. Bang, oi bang sini bang. Udah seneng aja bang. Oh Jamil ini ya. Iya bang. Bang, hai. Kita senam di sana yuk, kita olahraga. Lah ayo ini, ayo sembari lari pagi ini. Ayo udah dari itu beduk subuh tadi keluar rumah. Sampai diteriakin kirain maling bang. Kagak, padahal ayo lari pagi. Lari Wah, pagi. Bener. Ya, katanya di sana lagi ada senam poco-poco, po. Iya, Wah, jadi inget lagi ayo SD itu. Lah, kenapa itu, Bang? Iya kan kalau senam poco-poco, po. Oh, iya. Ya, po, ikut ayo ke sana, po. Ayo, ayo, Bang. Iya. Ayo, di sana udah pada ditungguin. Iya, makanya kita ke sana bareng-bareng, po. Habis Ayo, senam Bang. kan biasanya dikasih lontong, po. Ah, Ya udah mah abang pengen makan nih. Iya. Abang duluan aja. Aye masih pengen ngajakin yang lain nih. Oke deh, po. Iya, deh, po. Iya, duluan sana, Bang. Nyusul loh, harus nyusul ya. Iya, Ntar, tenang aja. Pokoknya ayo sisain lontongnya 1 biji mah. Ya, gampang, Iya, Bang. pokoknya ya. Kalau bisa 5 biji, Bang. Lah, iya dia ayo sisain, tenang aja. Ya udah, Dadah. hati-hati, Bang. Ya teman-teman, kita ajakin lagi ondel-ondel yang lain. Nah, nih dia si Empo nih. Po, Po. Sini, Po. Dia masih muter-muter aja di sono. Iya. Ih, Jamile. Iya, asik ketemu Jamile, pasti divideoin. Po, ayo pengen ngajakin nih, Po. Kemana tuh? Minggu pagi gini enaknya olahraga pagi nih, Po. Kita senam poco-poco, Po. Oh, iya. Ayo udah disusulin tadi sama Bang Murad. Iya, kata Bang Murad, ayo ntar minggu pagi kita senam. Nah, tadi ayo ngapalin ituan tuh gerakan senamnya. Ayo dikasih duit, Po. Iya, bakal beli aqua, Po. Iya, makasih banyak ya, Po, ya. Iya lah, iya. Seger dah ini mah kalau misalkan habis senam ya. Apa? Iya. Katanya senamnya poco-poco, Po. Iya, poco-poco, seru bener dah, Seru Po. nih, Po. Aduh, Ayo. ya ampun. Tapi Mpo jalan duluan aja ya. Oh, Ayo masih iya. pengen nyamper Oh, gitu. ondel-ondel yang lain nih. Iya, ya udah ya duluan ya, Po, ya. Iya. Ya udah ya, Po, dadah. Ya duluan Iya deh, ya. Po. Iya, hati-hati, Po. Bang, ayo tong cepetan tong. Udah kesiangan bener ini, ya ampun. Ah, di tadi lama bener. Teman-teman, ya lanjut lagi nih teman-teman, kita udah ada di TKP senam. No, rame bener nih, ondel-ondel juga baru pada datang teman-teman. Hai, pas bener. Iya, iya, iya. Oh, pada kesana ya bang ya. Ya udah. Ayo, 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 cepetan ngumpul. Ayo, ayo, ayo. Iya, iya. No, si Empo juga no kegirangan no, dia pengen senam teman-teman no. Nah, teman-teman bagaimana nih minggu paginya? Pada olahraga juga kagak teman-teman? Kayak di mari nih, udah rame bener teman-teman. Hai, kita pada semangat banget nih pengen olahraga teman-teman. Biar badan kita sehat, biar badan kita kuat. Ayo teman-teman, yang masih pada tidur, ayo bangun, bangun, bangun. Ah, udah kayak bangunin sahur ya. Yaudah ya teman-teman, yuk kita apa? Langsung aja yang ngumpul. Nah, ini kenapa nih? Masih pada belum siap kayaknya nih teman-teman nih. Kita tungguin aja dah di sana yuk teman-teman yuk. La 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 la. Ayo kumpul ini, ayo gimana nih kita gerakannya, ayo, cepetan, apa itu musik udah disiapin belum? Ayo dah, kita sebelum senam ini kita berdoa dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo, kudu kompak ya gerakan kita. Jos, pokoknya mau ondel-ondel jos. Ayo, puter terus. Yuk, siap-siap. Ayo, formasinya bagaimana ini? Ayo, yang benar. Ayo, formasinya disiapin. Musik gimana sih? Aduh, musik ini. Cepetan. Pak, dipanggil no sama Po Jamile. Iya, wah jadi kasih duit, alhamdulillah Po, ya Allah. Makasih banyak ya Po ya. Iya, sama-sama Po. Rezekinya ya Po ya. Yaudah, ayo jadi semangat nih, ayo mau siap-siap dulu ya. Yaudah, udah mulai nih. Yaudah, lanjut ya Po ya. Iya, mantap dah teman-teman. Oh, pada mau joget, joget kebiasaan video joget sih. Udah mulai senang pojok-pojok teman-teman. Nah, kita senang teman-teman. Biar pada selalu. Itu bagaimana sih senang kagak beraturan bener. Padanya ge ondel-ondel. Musiknya jadi begini, tapi enak ya. Tapi salah ini. Kudunya mah kagak kayak gini deh. Aduh, get ready police, come on, Bobby Jamie. Musik ini, aduh gimana? Bukan begini lagunya. Senam poco-poco. Aduh, bagaimana sih? Tapi enak ini juga ya musiknya ya. Bagaimana nih? Aduh, tapi kan aja pengennya poco-poco ini ya ampun. Bagaimana sih? Aduh, ada jadi deh ini poco-poco. Aduh, udah dah. Bubar. Salah ini musiknya, bubar. Ada.